vel okkur í þetta sinn. Já, gott. Forseti Íslands og förunautur góðir gestir, velkomin hingað á Kvennabrekku. Við erum hingað komin í dag til að afhjúpa hér minnisvarða Árna Magnússon. Það er búið að vera tölvur undirbúningur á þessu verkefni. Við Svavar erum búin að vinna þessu ásamt fleira fólki núna á þriðja ár. Og þannig að meðgangur hún er aðeins lengra heldur hún fíl. En við vorum líka að bíða til rétta augnablækinu við Svavar til þess að vera með þessa framkvæmd. Og það var akkurat ákveðið að hafa það 7. desember 2017 í þessu blíðskapa veðri sem alltaf verið hér í Suðurdölum. Og þannig að Guðni, gjör svo vel. Þakka þér fyrir og ágætu dalamenn og aðrir viðstaddir. Mér er það heiður og ánægja að fá að vera með ykkur hérna við þetta góða tilefni. Það er afskaplega vel til fundið að hafa hér minnismerki Árna Magnússon, handritasafnara eins og þið vitið, og ötulan, þann ötulösta held ég að segja megi. Og við höfum búið hér í 1000 ár og vel það og ætlum að vera hér áfram, og til þess að við sköpum hér gott og öflugt samfélag þá þurfum við að finna það sem sameinar okkur og tengir hið liðna við framtíðina, og það er menningin, það er sagan, það er tungan og það er vonin það að okkur miði fram á veg. Og þess vegna er svo gott að geta séð fyrir sér að hingað í dalina komi fólk, komi ferðamennirnir sem við þurfum að fræða söguna og hirða gjaldeyrinn. Þeir þurfa að koma hingað, þeir þurfa að koma í gullna sögurhringinn, þeir þurfa að gera víðreist landið, og það þarf eitthvað að vera til sem laðar þá hingað. Hér er það náttúrulega náttúran ægifögur, en það er líka fróðleikurinn við liðina. Við vorum að koma af Eiríksstöðum, þar fá þeir beint í æð fæðingastað Leifs Heppna og þá sögu alla. Svo getur fólk komið hingað og kynst handritunum, menningararfinum og séð allan þann fróðleik sem það þarf til þess að vilja vita meira á þessu ágæta skilti sem við ætlum núna að afhjúpa með viðhöfn. Þannig að ég ekki að taka hér í við félagarnir og sveiflum þessu af hér, og bestu þakkir þeir sem að þessu góða framtaki hafa staðið. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta. Þetta lítið vel út, maður les strax. Já, ég voru þetta sé skiljanlegt, þetta er á íslensku. Já. Svavar. Mikið sóma þessu. Já, takk fyrir forseti og Þorgrímur fyrir að afhjúpa þetta skilti. Það má kannski líta á þetta skilti sem svona fyrsta áfangan í mörgum skiltum sem að verða sett upp á næstu árum við helstu sögustaði hér í Dölum. Og það má segja að við kannski byrjum þennan söguhring hér. Væri nú sennilega ennþá betra að byrja hann á Sauðafelli, þar sem að Jón Arason var handtekinn árið 1550, þar sem Sauðafellsför var gerð. En þetta er stórkostlegur staður, og Árni Magnússon er náttúrulega þvílíkur risi í íslenski menningu, fæddur hér á þessum stað 1653, en hann ólst ekki upp hér, hann ólst upp í Hvammi í Dölum hjá Katli Jörn sinni afa sínum, móður afa sínum. Og þar kynntist hann strax handritum og sá sem barn, þetta er ykkur það, einhver merkilegur því handrit sem til eru á Íslandi. Hann ólst upp við hliðina á þeim. Ég segi ekki hann hafi fórið á þeim á nóttunni en allavega haft við hliðina á þeir. Enda er sagt að hann hafi orðið læs á íslensku 5 ára, latínu 6 ára og grísku 10 ára. Þannig að hérna var afburðamaður á ferðinni, og svo náttúrulega gerast þau undur eftir að hann er orðið lærdómsmaður og farinn til Kaupmannahafnar, að hann er ráðinn til að gera hvað? Til að fara allt land að taka saman efni í jarðabókina. Og þar náttúrulega fer hann inn á hvern einasta bæ í landinu, finnur hverja einustu tullu sem til er af skinn bútum og handritum,
og ber þetta upp að augum sér eins og frægast í Íslandsklukkunni hjá Halldóri þegar hann hirti skinn pjötluna undan kellingunni á Rein, lyfti henni upp í ljósið og sagði Ó, þú dýra membran. Og þannig hefur hann gert aftur og aftur og aftur, alltaf verið að sjá ykkur að skinnpjötlur hér og þar sem eru núna undirstaðan undir það að við vitum eitthvað íslenska menningu eða þetta hotn íslenska menningar. Og svo náttúrulega það þannig að handritin fóru og svo komum við aftur, hluti að þeim, það reyndar ennþá þó nokkur hluti ennþá í Danmörku sem við viljum fá og núna loksins á næsta ári, 2018, þá ætlum við að fara skammast til að byggja almennilega yfir handritin. Og þannig að það má segja að dalamenn að þeir eru með því að setja upp þetta skilti að hvetja til þess að þjóðin láti hendur standa fram úr ermum og komi upp þessu húsi sem allra fyrst og það verði sem allra glæsilegast og vitni íslenska menningu. Hérna hefði náttúrulega líka mátt vera annað skilti eins og menn vita, hér fæddist Theodóra Thoroddsen. Hún fættist hér líka á Kvennabrekku og hún var langamma konu sem að er nokkuð þekkt á Íslandi í dag heitir Katrín Jakobsdóttir, hefði heyrt hann nefnda og þannig að ég segi nú ekki að ég seti upp skilti hér af Katrínu fyrir nettur svona 100 ára eða svo en langamann hefði mátt vera hérna Langamenn Hún kom í barnabat Sigurður Já Hún var langamma mín en hún var langamma köttur Já Hún er langamma Valdísar, það er það sem ég átti við, það er þessi hérna. Og bjóa Bessastöð. Ég var að hugsa Valdísi. Og bjóa Bessastöð með skóla sínum, já. Með börnin. Þannig að hér er margföld og skemmtileg saga og ég vil nota þetta tækifæri líka til að leifa mér að bera kveðju frá Guðrún Nordal, stofn Árna Magnússonar, sem að hefur verið að hjálpa okkur við að koma þessu saman, ásamt henni Svanhildi þar og fleira góðu fólki sem sagt. Gleðilega hátíð og takk fyrir að fá að segja þessu orð og gangi okkur allt í haginn og ég má kannski segja það á lokum hvað er gaman að hafa hann Guðna og hann Elísu hérna fyrir vestan. Okkar heiður og annað er. Já, meina, þannig ef ég réð einhverju þá myndi ég flytja lögaheimil ykkar einhverju. Þannig og það er svo sterkt undirstrikun á því fyrir okkur að hvað þetta er mikilvægur partur af íslenski menningu að fá forsetan og konu hans hingað í desember. En þetta er fyrsta sinn í sögunni sem forseti embætti fer í opinbera heimsókn í desember. Þannig að þetta eru margföld tímamót sem við erum við það. Takk ykkur fyrir og lifið heil. Takk. Besti takk. Svavar Gestsson, hvað erum við að gera hér við tröðina heima Kvennabrekku? Hér erum við að afhjúpa skilti, minningarskilti Árna Magnússon handritasafnara sem fæddist hér á Kvennabrekku 1663. Og það var ákveðið að efna til ýmissa hátíða halda í tengslum við ártíð hans árið 2013 og eins og Þorgrímur sagði hér áðan við afhjúpun skiltisins að það hefur tekið lengri tíma en meðganga fílsins að koma þessu skilti saman en nú var það komið upp og við erum óskaplega hamingjusöm með það. Og þetta er kannski upphafið á svona skiltasókn sem að við ætlum að efna til hér við helstu sögustaði í Dölum. Mm-hmm. Við höfum í dag og í gær farið einmitt svæði þar sem að sér fyrir sér þessa skiltavæðingu, eins og þú segir. Hugmyndin er svo að við mjólkurstöðina í Búðardal að þar verði sett upp gríðarlega mikið sögulegt skilti sem vísi til þessara helstu staða á korti. Mm-hmm. Og í framhaldi af því verði sett upp skilti við bæina, Lauga, Hvamm, Staðarfell, Skarð, Geirmundarstaði, Staðarhól, skilurðu, alla þessa staði og þetta er svæði sem ég hef kallað gullna sögurhringin og síðan gerum við ráð fyrir því að þetta verði allt saman tengt saman í Vínlandssetrinu sem að verður í Búðardal og í raun og veru verður hjartað í þessari sögulegu starfsemi sem að við sjáum fyrir okkur að muni þróast í vaxandi mæli hér á næstunni. Og af hverju erum við að þessu hér? Það er náttúrulega vegna þess að hér var sagan skrifuð í fyrsta lagi, en í öðru lagi erum við hérna að þessu vegna þess að þetta er svo mikilvægur þáttur í íslenskri þjóðmenningu. Þannig að þetta er ekki bara fyrir okkur hér, heldur viljum við gera þessa sögu
aðgengilega fyrir alla þjóðina og það þess vegna sem stjórnvöld á Íslandi, ríkisstjórnirnar, hverja svo sem þær hafa verið, hafa verið tilbúna til þess að leggja í þetta fjármuni úr ríkissjóði og þetta verkefni í Vínlandssetrinu sem að núna að fara í fullan gang. Og síðan ég má bæta því við að þá erum við að vinna að því að koma upp því sem ég kalla og við köllum minningarreitur Sturlu Þórðarson og Staðarhóli í Saurbæ þannig að það margt í gangi plús svo Ólafsdal sem náttúrulega stórkostlu uppbygging sem að að fara í gang á þessu ári Sagðar Árni Magnússon maður hefur svo sem vitað af honum og fleiri aðilum sem að mönnum konum og körlum í sögunni sem hafa markað djúpspor í söguna og menningun okkar af hverju þetta allt í einu núna og loksins núna sem að koma upp á yfirborðu með til dæmis þeirri skildavæðingu sem að þú nefnir hér og alls konar uppbyggingu af ýmsu tagi erum við að sigla inn í einhvert sko afgerandi breytingaskeið? Þetta mjög góð spurning sem menn segja alltaf þegar þeir geta ekki svarað spurningum en þarna hittist saman og rekst saman röð af tilviljunum. Í fyrsta lagi, það er minnst ártíðar Árna Magnússonar ár 2013 og þá var það Árnastofnun sem lætur sig þetta það í huga að koma upp þessu skilti. Síðan gerist það að Kjartan Ragnarsson og kona hans Sigríður M. Guðmundsdóttir í Borgarnesi í Landnámssetrinu þau segja, af hverju ekki gert eitthvað í dölunum með þessa Vínlandsminningu og þessi tíðindi Eiríks og Rauða og Leifs Heppna sem að eiga uppruna í dölunum og þau kveikja elda í hugum fólks. Síðan gerist það að við höldum rækilega upp á ártíð Sturlu Þórðarsonar árið 2014 vestur í Saurbæ og þá fer af stað þessi hugmynd með í raun og veru minningarreitum Sturlu Þórðarson og í framhaldi svo að því þróast þetta upp í það að ég fer að tala við til þessu einkafyrirtæki eða fyrirtæki eins og mjólkursamsöluna sem viljið þið vera með og þá allt í einu kviknar svo hugmynd, já, mjólkursamsalan kemur með okkur í þetta krafti að kosta þessa skiltavæðingu að nokkur leiti. Þannig að það eru bara röð af heppilegum tilviljum, en það er líka stemming í þjóðfélaginu, í þjóðarsálinu, fyrir því sem við erum að gera. Sáar Geirsson, takk fyrir samfylgdina hér á köldum dögum á jóla. Fæstu þetta er þá tíðin sem við veljum til þess. Takk fyrir frændur. Við hittumst á kannski... Það sem er lagi aftur? Já, ég þorra blótinu.